Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTube friendsnan. Bon bini na otro programa video ku nos a prepará pa hendenan ku a kustumá ku nos videonan. Shon esaki ta nos promé video di basta un ratu di Sensia Spiritual Real. Kòrda bo hendenan ku ta interesá den mas di e tópikonan di sensia, laga nos buta e e plachi ya nos ta wak e number di telefòn. Sí, esei ta number di telefòn di konsultorio sí, pero nos por nos por Suscribí riba e página Greg Martes, tambe Fundacion Greg Martes, pero kòrda bon shona no lubidá riba nos YouTube, kòrda suscribí pasobra nos ta bai tin temanan ku nos no ta bai buta riba Facebook. Nos tin un tempu kaba ta bisa pasobra tin sierto diskurso, temanan spesífikamente tambe di e programa Lenguahe di Intimidat Seksual ke men di Nos por suscribí riba YouTube. Awor, nos a mencioná Sensia Spiritual Real. P'e nenan cu no sa, nos tin un app cu ta 668 80 80. Cu ora bo e no ta un group, sino e ta un broadcast list, pasobra nos no ta bay manda tur tipo di video pa tur hende cu no a scohe pa esaki. Ke men di pa nos sa. E ora ei, e seis seis ocho, ochenta, ochenta. Shon awe nos ta bai papia di e diferencia entre pas, pas mental anto ku pas interior. Hopi bia nos ta tende di pas, pero pas por tin diferente, laga nos yama e dimension. Paso hopi bia nos tin e, hopi hende anto, tin e sensacion di pas, pas mental of pas interior, pero e por ta un ilusion. Bek nos ta splica esey. Cua, laga nos bisa asina aki, Ta e si nos ya si nos bisa esei ta meskos ku ku e bientu tene ku man si nos no sa kua di e pasnan ki nos ta papiando di dje. Kada un tin diferente kualidat, kada un tin diferente esensia. Laga nos splika esaki no, pasobra ta ora alkansá pas mental ku stabilidat emoshonal, anto pas interior ta manifestá. Nos ta bai splika esei un beki. Esaki hopi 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 bia nos ta nos ta pensa tambe òf kere sinti ku nos ta trankil i òf nos tin pas òf no tin hendenan ta krea pas fiktisio tambe. Nos ta bai den esei un beki. Pasobra atkerí pas real ta algu hopi presioso si nos yega na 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 dje. Awor ki ta pas real? Ta kuantu pas tin anto Greg? E palabra pas, pas por ta na palabra, manera nos a bisa kaba, e por ta pas mental, e por ta pas interior, e por ta esun kustumá tambe ku algun di nos ta duna den den sierto misa pasobra dependiendo kada un su religion. Awor kua ta e kualidat modèl di pas ku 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 kada un di nos ta karga? Esei ta lokual ku nos tin ku diskubrí. Esei ta e idea di e e video aki tambe, no? Esaki, si nos wak bon, ta e parti mas delikado di e video, paso, ya, no tin bai splika próhimo algun kos, algun ehèmpel. Laga nos wak, so nos a pone un papel aki banda aki ku mas skibi e. E ehèmpelnan aki paso e idea ta ta ku nos ta analisá, ta un análisis general shonnan, p'esei nos ta bisa algun kos no ta di di ku ta bai ser menshoná, no ta ta di bai tuma personal, ni ku nan no ta malu òf ku nan ta bon. Paso kada kos tin nan tempu den bida, kada kos tin nan espasio, anto simplemente Ya, si nos wak e bo nos bisa simplemente ku bo ta kaminda bo ta, ta kaminda bo ta, ta e nivel di evolushon ei, kada hende tin ta nivel evolushon shonnan ta un ko individual. Ke men di no ta un kos general e ta, e so nos komo ser humano, laga nos splika esaki mas ke ta den kòrtiku, nos ta nase komo un simia, meskos ku simia di tur palu, sperma ta un simia. Esei no nos tin otro video ku nos a splika nan aden. Nos bai drenta den esei awaki. Pero e simia ora e kai den e ovulo dje dje dama, anto ke sigui ku nos sali for dje matris, nos ta sigui evolushoná. Ta p'esei nos tur no ta igual na na pensamentu, na IQ, ku hopi kos ku nan ta midi. Na nivel spiritual ta un otro kos tambe. Esei a a seka. Pero en todo kaso nos ke drenta den esei ta djis pa analisá, buska pa sa, opservá, ban bisa diferencia of descifra unda cada hende ta, pakiko e persona y ta hacié loke ke ta haci, locual cu nos tin menciona aki, of dicon e ta manera ta aynan, esey ta don, p'esey nos bisa analisis general, no pa bay tuma personal. Dicon nos tin cu hacié? Pasobra ta bon pa un hende sa Ku lokual ke ta pasa hende i ta bon pa su desaroyo, su bienestar, su kresementu, kresementu spiritual, anto si en bèrdat ta pas interior, si òf no, òf ta kua sorto di pas. Paso, laga nos kuminsá analisá un par di kos, no? Por ehèmpel, dikon nos ta bisa tin diferente pas, anto nos tin ku sa kua nos tin? Paso keda sin bai un kaminda. Òf evitá sierto palabra, evitá sierto kòmbersashonnan, kibra ku hende. So tin hende ta un chinchan kon nan a kibra ku bo. Amistat tin mi tantu aña, un koi kens hende ta kibra amistat. Alehá for hende, alehá for hende por ta amistat, bo frei, bo kompañero di bida, bo ruman, bo mama, famia. Pasobra awendia tin yen motibu straño. Tin ta valido si, pero mayoria di nan kere mi si nos tin un tiki mas tolerancia e acto ki nos no ta dje dje facil ey, pero en todo caso pa aleha for hende. Acorda bon si, tin un cos si, no ta tur hende por keda tur ora ni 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 tin cu keda rondoi nos tur ora, paso Esei tambe tin ke ber ku otro un ku atrobe. Semper mi ta abri boka splika koko mi tin ku bai. Pero en todo kaso shonnan nos ta bai den e direkshon. Pero en todo kaso ora nos energia kambia, nos sirkunstansianan kambia, no ta tur hende ta keda tur ora ni nan no tin ku keda tampoko. E motibu kada hende mester sa esei, nan ta analisá nan kos, nos ta bai den esei. Tin hendenan ku ta diskriminá tambe, otro ta kambia trabou, otro ta muda kas, otro ta kambia bario, otro ta bai di vakashon, vakansi riba barku, otro pais, otro ta bai bar, happy hour, otro ta droga, otro ta bebe alkohòl. Nos ta menshonando tur esakinan, no? Paso kada un di nan nos tin ku analisá kuantu e pas ta dura, nos ta analisando pas. Ora bon, tin hende tambe ta skohe pa keda será den kas, otro ta refugiá den religion, otro ta refugiá den kuida ñetu, otro ta refugiá den kuida yu. Shonnan ta p'esei nos a menshoná pa analisá, pasobra, por ehèmpel, bai religion, kuida ñetu, kuida yu, no ta un kos malu. Nos mester wak pa ki motibu nos ta hasié. Esei nos a papia. Ke men di trabou boluntario, por ehèmpel, no ta un kos malu. Pero si bo kas, no, na bo kas bo ta sinti bo anshá. Bo no por keda na bo kas, bo tin ku bai fei kas, ta pa bo kama so bo ta usa na bo kas. Tin un problema. Esei nos ta esei ta dis un ehèmpel. Ke men trabou boluntario, keda riba bo laptop, si ta trabou bo ta hasi, bo tablet, bo computer, etcetera. Si ta bo trabou bo ta hasi, bo ta us'é pa bo pa bo bienestar, pa bo kresementu, masha bon. Pero tin hende ta papia ke kon a henter diarinan so. Tur dia. Ante kos no tin mas ki daña. Pasobra si e laptop, e tablet of e computer ke daña, crisis ta inicia, bashí ta cuminsa. Ke men di un tin camin di core, un tin camin di cue. Esei ta nifica cu dopamina, cualkier nos ta traha un programa di esei, so dopamina a podera. Anto, anto kere mi, esei ta un hormona e ta pende nan cu no sa. Un hormona ku ta dominá bo si bo lag'é, pasobra bo por us'é na bo fabor tambe. En todo kaso, so bai den dopamina tampoko awaki. Tin hende ta biba di nan trabou pa kas. Keda na trabou konstante, manera nan no tin kas pa nan bai òf nan ta skonde pa kasá, skonde pa yu, skonde pa ka, ka ta blo bashí, bai kas dis paso tin ku dun'é pushi òf e kachó kuminda. Tin hende henter dia riba telefòn. Tin hende kons i sea nan ta nan ta nan ta nan ta wak nan kosnan, hari nan so, papia nan so manera nos a bisa. Ku ora bo no ta bisa hinter dia, pasobra ora bo no ta bisa no Greg di telefòn ta malu no, ora bo bira adikto na e telefòn am ta e kos. Ora bo ta usa bo telefòn ta algu, ora e telefòn ta usa bo ta otro un kos. En todo kaso nos ta bai di esei tampoko. Ke men di tiende konstantemente buskando hende pa papia kuné, hende pa kompartí kuné konstante ku tampoko no ta malu. Pasobra ora bo nos a bisa no kon aki no ta malu ni no ta bon. E motibu paki nos ta hasié. Tin ta hasi redu henter dia pa yena bashí. Por sierto esei tambe nos tin nos tin un video ku nos a traha di redu ei ku nos ta ni kòrda ke yam'é. Kon redu ta afektá hende. En todo kaso nos por wak esei. Dikon nos a menshoná esakinan? Pasobra hende por ta adikto na hende tambe. Awor hende no ta duna hende pas. Si nos ta buska pas den hende, nos tin komprendé e video aki hopi bon. Awor, niun mayoria be no ta sostenibel. Keme ora nos ta hasi hopi dje kosnan aki, nos tin ku busk'é tur dia di nobo, pasobra e no ta sostenibel. Anto un kos tambe, e ta kosta pa nos tin e tipo di pasnan ku nos a menshoná ei. E ta kosta hopi esfuerso, hopi dedikashon, hopi energia tambe. Keremi ke ta kosta hopi energia. Anto mayoria be nos ta pone, ya nan ta pone pa kambia, laga nos bisa asina. Nan ta pone pa kambia hopi di lokualnan ku mi persona a menshoná, no ta kosnan ku ta keda konstant, nan ta kambia, nan ta transformá, nan ta keda fluktuá. Ban bisa un yu a bai fe kas, despues el a bin bèk, bo a kasa, bo a bolbe dibersiá. Hopi dje konan ku nos a menshoná ei no, nan ta kambia pasobra ta bini asina bida ta funciona. Pa sa e diferencia di pas di di tin e experiencia di esaki, proceso spiritual mester inicia. Shownan cu ora bo nos a bisa proceso spiritual, hendenan cu no a custuma cu nos sesion di Cencia Spiritual Real, por wak e videonan anterior pasobra nos no ta mete cu hende su religion. Nos ta mete ku proseso spiritual. Nos tin e parti spiritual den nos ku tambe nos por hasi algu na dje. Awor, hopi hende ta biba den pas, trankilidat, e asina, asina nan ta sintié, asina nan ta yam'é, sin sa ke por ta un ilushon. Awor, dikon, Greg, dikon bo ta bisa ta un ilushon? Wèl, nos ban analisá, nos ta ban analisá e tres pasnan. Pasobra esaki ta idea di henter e video. Pas, ora nos bisa e palabra pas, pas ta depende di situacion, condicion, ambiente, circunstancia, anto cu hendenan rondó di nos. E ora nos ta wak si nos tin pas. Ke men e pas ta depende con e hendenan ta, ken nan ta, unda nan ta, cu ke, hasta cu ken nan ta. Tur eseinan, etcetera, etcetera. Ke meinan nos ta wak, no? Nos por bisa e ora ei, kòrda opshonnan tur hendenan ku nos a menshoná aki ku ta ku ta enserá situashon, kondishon, ambiente, sirkunstansia, ku tur e konan rondó i nos ei, no ta tur ora tur hende ta koperá, aportá, tubiá tampoko, ni tur ora pasobra nan no tin kunes ku nos pas. Nan no, p'esei mi a bisa hende no ta supou di duna hende pas. Nan ta duna alivio, trankilidat, ku tur eseinan, pero p'esei nos ta analisando pas. Tambe hopi bia esakinan tambe ta kosnan ku ta ser ahustá. P'esei mi persona menshoná ku nan ta fluktua, nan ta kambia. Esaki nos por yama, nos por yama esaki anto eri pas di pafó, pasobra ta dependé di segundo persona, tersera persona ku kuarta persona ku masha hopi kos mes, pasobra nos ta dependé di e situashon, kondishon, ambiente, sirkunstansia, asta e próhimonan rondó di nos. Esei ta determiná e palabra pas, pasobra ta di djente pa pafó. Laga nos splik'é asina. Tur esnan menshoná ei, ku ora bo nos a bisa nan ta kambia, nan ta ahustá, nan ta transformá tur dia, tin di nan ta kambia tur dia. Por ehèmpel, nos tin un kolega, awe ta kontentu, maña el a bin fadá, awe ta papia malu ku bo, maña ta papia bon ku bo. P'ke men pa siman, pa dia, pa temporada, pa aña, tur esakinan ta kambia. Anto e ora ei nos pas tambe ta kambia huntu kuné. Ke men si algun dje kosnan ku nos a menshoná ei kambia, nos pas tambe ta kambia huntu pasobra nos ta dependiente di nan. Esei ta pas di pafó, pas di djente pafó, pas na palabra. Pas mental. Ta ora ku nos por manehá tur imágen, pasobra via nos wowo nos ta haña imágen, proyekshon, via nos orea nos ta haña vibrashon. Akinan nos ta papiando di e sinku sentidonan ku ta duna nos mente informashon. Anto, kere mi nos sinku sentidonan ta aktivo te asta ora nos ta na soño. Nos ta persibí kos den nos supkonsiente. So bai dje profundo den video aki, pero N ta dis pa nos sa. Ke men pas mental ta dependé na kon nos ta interpretá bida a base di nos sinku sentidonan. Ke men di ora nos ta ke men sin internalisá lokual mester keda monitoriá e mente konstantemente. Paso esaki, laga nos wak kon nos ta splika e pida aki. Paso si, laga mi splika e pida aki prome, no? Paso tin hopi hende bibando nan presente segun nan eksperiencianan bieu. Ke men miedu, inseguridat, fayonan ka pasa bo den pasado, mal, mal, spantunan ku nos por ta ta tin, episodionan di bida ku nos ta spantá pa bolbe ripití, kiko mas? Esaki nos ta papiando di memoria, un beke kalke kos nos ta splika memoria, so el a bini na nos mente aki, kualke kos nos ta splika. En todo kaso, shownan keda biba segun nos memoria, mal spantu ku kosnan di pasado pa nan bolbe ripití, ta meskos ku keda kou un kuminda sin nos guli, sin hamas, laat mi usa e palabra, sin hamas nos guli. Ken por keda kou sin nunka guli? E kos ta kuminsá bira un manera den nos boka ku nos no ta ni no tin ni gana di splika. En todo kaso, shonnan, pa nos wak, laga nos splika nifikashon di pasado. Pasado ta nifiká ku el a pasa kaba. Kiko mester keda ora pasado kaba? So ta hopi importante. Shonnan, esakinan mi ta kompartiendo ku ku tur hende ku ta bai skucha e video, konsiderá komo mi próhimonan, pasobra ta djei numa pasa, anto awor mi ta kompartí esaki. Pasobra kiko pasado tin ku laga tras? Pasado, úniko kos ku pasado tin ku laga tras ta eksperiencia. Konosementu, sabiduria, inteligensia, pa hende sa kon nan ta sigui biba. Anto prinsipalmente, manera no mi a kaba di menshoná kaba awor, prinsipalmente kompartí ku próhimo, reeduká próhimo pa nan tambe por biba na pas, trankil, si nos, si no, semper si tin unu ku por duna un indikashon, Anto esei tin ku sali fi kurason pa bo hasié. Pasobra biba den memoria pa alkansá un bida nobo, un bida diferente, ta meskos ku bai trai kumbu. Ata bo mama e kumbu. Ata hopi hende sa kita kumbu. En todo kaso, nan hopi ta bayendo trai kumbu. Awor mi tin ku splik'é tambe bo. Kon un hende ta sa, kon bo ta sa ku bo ta bai trai kumbu? Ki ta kumbu? Kumbu, antes grandinan ta ta usa e palabra ei pasobra ora solo ba anto bo keda den mondi no. Un ko ta bai ku bo, bo ta keda kana kesa ta djei bo tin ku bai bo ta man'é blendu, kumbu ta bai ku bo. Awor kon un hende ta sa ke ta tin kumbu ta bai kuné? Ora ku nos, ora ku bida kuminsá duna miedu, miedu pa biba, òf nos ta blòkia libertat interno pa e manifestá, ke men di e libertat, tin un libertat den nos ku ke manifestá i keremi, esei ta, esei ta, laga nos bisa asin, bo ta kuminsá mata bida, e mucha den bo ta ta kuminsá muri, hopi hende no tin mucha den nan mas, nan ta kana ku kara será manera henter ora nan tin será e barika. Kere mi shon Enti mi papia ku nan ki manera na chiste pero kere mi bo ta kuminda hende nan ta rosponde bo. Ami ta kuminda nan tog. Esei tambe nos por wak un video di un bon dia of ta un kos o no ta ni kore videonan ku nos ta traha. En todo kaso shonnan e spontaneidad di bida por ser blokia pasobra e mucha den nos ei muri e spontaneidad di bida Te hasta e spasio, e tempu entre matris pa graf ta krim, e ta bira kòrtiku. Pasobra nos ta keda den nos kokun di protekshon. No, kokun si nos ta splika. Komo esaki ta promé parti dje video, Nos ta bay splica ki ta cocoon di proteccion, anto ki efecto tin riba siguiente bida, paso esey ta paralisa bida mes. Paso ora nos cera nos curpa un caminda, nada no ta drenta nan di bida cu ta duna nos tur e miedo, inseguridad cu tur e conan cu nos a menciona ahi, ante ta stagna desaroyo. Ke men di hopi bia nos ta trata na crea cosnan nobo den energia bieu. Bida no ta funciona asina. En todo caso, esaki mi persona tin como regalo pa nos hendenan den e video aki pa boso, pasobra aki nos ke bay papia di paz interior. Ki ta paz interior? Paz interior ta ora tin reconocemento, enfoke, maneho, nos ta bisa maestria, pasobra hende por bira maestro di nan propio ser, emocion cu mente cu tuco. Ora tin transformacion cu evolucion di nos di nos dimension interno, anterior nos por papia di paz interior. Pasobra e ta paden di nos, locual ta locual ta locual ta bida me Laga nos splica esaki. Shonnan, kico ta bida eigenlijk? Hopi biaha nan ta bisa bida ta duro, otro ta bisa bida ta facil, otro ta bisa bida ta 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 dushi. Shonnan, tur hende ta papiando di e circunstancianan cu e situacionnan etc. Cu nan ta den, di cada un hende ta diferente. Ora un hende muri, ora un hende muri, e no ta bay cu nada dje con ay, e bida ta paden di nos. E bida ta paden di nos. Awor cuanto esey sin tin diferencia? E por ta agita si, pero nos ta bay den esey tampoco awaki. Hopi bia ora nos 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 por nos por Ku nos kuminsá anto eksplorá, identifiká paden di nos, lokual nos ta sinti paden pasobra bida bo tin ku sintié paden di nos, anto eri nos por kuminsá papia di pas real. Pero esaki ta un proseso, shonnan, ta un proseso. Hopi biaha tin hendenan ku ta na soño so nan ta trankil. Ke men si nos wak bon e pas real aki tin hopi di hendenan ku ta na soño so nan ta trankil pasobra manera nan lanta ta kon nan ta bisa e palabra aki manera nan lanta drama ta kuminsá. Ora nos tin kòntròl ku maneho di nos propio ser E ora ei, si nos wak bon, ningun kambio no ta afektá nos mas. Simplemente nos tin ku sa kon adaptá, kon komportá, no mi sa palabra komportá, korespondé ku kada situashon, ku kada kondishon ku bin, nos ta korespondé na nan. Pero esei nos por siña, nos mester siña mantené nos sentro. E ta un kos mi ta bolbe bisa, nos tin ku praktik'é, nos mi ta bisa un bègi. Tur e tur e asuntu ta ku por afektá nos di paden akinan, no por afektá nos fásil si nos siña maneho di e mente. Ki ta nifiká maneho di mente? Shonnan, hopi di nos a siña kana, hopi di nos ta traha ku nos mannan, pasobra hopi trabou ku nos ta hasi ta ku man. Meskos ku nos ta disidí ki ora nos ta lanta kana, Of ki unda nos ta pone nos man ku nos ta traha na keyboard, ku kushiná, tur hende hasiendo tur sorto di trabou ku nan mannan. Shonnan, siña manehá mente ta nifiká manehá nos mente meskos ku nos ta manehá nos pia ku nos man. Hopi hende ta promé be ku kisas nan a tende esaki. Anto no ta un kos ku nos ta haña indikashon na skol p'e, pero kere mi sicho na mente, p'esei nos papia di bida promé, paso mente no por sana mente. Ta hopi importante pa nos sa e kos esaki no. Awor un kos tambe, homber grek e kos ku bo ta papia ei ta straño, e ta difisil, anto mi ta kere ku mi por e. Greg, bo sa por ta bo pore pasobra bo bida ta fácil, anto bo ta papia con aki cu nos. Eshonan hendenan cu ta pensando di locual cu nos ta splicando aki tin cu tende e video aki un par di bia, pasobra Greg no a bin fei planeta Marte. Nos ta splicando ke no tin ke haber nada cu abo por, ami no. Paso no tin di no no ora nos ta papia di kapasidatnan di pafó awor nos a menshoná kushinamentu. Tin e ta kushiná mas mihó ku otro. Tin hende ta kore baiskel mas mihó ku otro. Tin e ta kore outo mas mihó ku otro. Paso kapasidatnan di pafó esei ta varia. Ora nos ta papia di posibilidatnan interno, nos tur ta igual. Ke men di, Greg no a bin fi planeta Marte. Awo, un kos si nos por bisa, ta fásil? No. Ta imposibel? No. Dikon mi Greg, mi persona por bisa esaki? Paso mi persona tuma alrededor di mene un shete aña pa mi por papia esaki ku konvikshon. Nos ta drentando nos di nuebe aña, bo bisa shete aña, shete aña mínimo, nuebe aña ta zona hopi pa hopi hende, pero ya nuebe aña nos ya bo mes nos mes ta paga tin lo normal nuebe nan ta yama nuebe completion ke men en todo caso nos ta establece den locual cu nos ta papia aki. Awo shete cu nuebe zona hopi pa hopi hende, pero si nos gaña guia un tiki mas prome por sosode un tiki mas facil. En todo caso shona no ta facil, esaki ta rekeri entendimento, dedicacion, practica anto cu consistencia. Pasobra pa nos reeduca nos mente Pa e no ta hasi koke ta hasi, nos ta bira nervioso, nos ta mira hendenan ta koba mama den trafiko, koba maminan slof, eh, bira ariba abou pa un kos chikitu. Shonnan ta mente ta hasi tur e kos. Awor pa nos reeduká nos mente nos a bisa kaba, no ta no ta fásil, pero tampoko no ta imposibel. Si nos wak bon, esaki no tin ke ber ku nada di kuenti bira duru, ku bira fuerte, ku bo no ta wòri ku nada, no. Eseinan ainda ta kosta energia. Nos ta papia di stablesé e mente un kaminda. Laga nos splika esne aki. Akinan nos ta papia di ora ku tin balanse mental, ku stabilidat emoshonal, pas interno ta manifestá. Pasobra ora e dosnan aki nos logra laga nan ta sostenibel pa un par di tempu, nos por splika tur eseinan sientífikamente, kuantu kuantu minüt, kuantu dia, kuantu tempu. Por sierto, nos por kuminsá Google why 21 days, 21 days, nos ta duna un dato. Esaki no ta bira sostenibel ya ora nos no ta dependiente di nada di pafó. Kòrda bo nos a bisa e no tin ke ber ku bira duru, bira fuerte, bo no ta wòri, bo ta pèrdè aful, nada dje kon ai. Al kontrario, nos ta bira mas sensibel. En todo kaso, pas interior lo inisiá ora ku, lami splika esaki tambe no, si nan pas interior no ta algu di buska, no bai su tras, no no pone komo meta, paso su so ta manifestá, e ta manera un eklipse, ora e dos proménan ku nos a yama pas mental, Ku e otro pas, anto e ora nan manifestá, nan ta, nan ta, nan ta manifestá bira pas interior. Pasobra a lo largo unda nos por bai skonde ku no tin, ku tin pas, lagando nos propio mente tras. Nos por kore bai laga nos mente. P'esei hoy ku nos a menshoná fakansi, nos a menshoná fakansi, sho nan bai fakansi tres luna pa mi wak, pas ta, pas ta kore limpi bai. No por bai fakansi. Nos ta disfrutá di fakansi pasobra ta un par di dia. Bai un fakansi di tres luna pa mi mira unda ku ta kon pas ta kore limpi bai laga nos. No bai grekto tras. Purb'é. Pas interno no ta algu ku nos ta alkansá huyendo bida. E ta kon nos ta yam'é? Nos a menshoná Nos paña awaki, pero en todo caso nos a menciona cu nos ta sostene nos paz interior. Ke men di circunstancianan di pafo, sho nan kere mi nos por train e aki. Lo mi lo no a trae video aki si no ta cos cu no cu mi persona sa cu por. Nada di e mente mes tampoco no ta bay afecta nos mas. Ki nos ke men nada dje mente? Si tambe nos ta traha un mente di un video di mente, no sa ni cual su nomber. Paso nos mente tin dos hemisferio, nos tin cu cuminsa balansa nan. Ora, tende bon ki e palabra ta bisa, balansa. Ora nos balansa e hemisferionan di nos cabes, hopi cos ta cambia. Ke men e centro di nos por move unicamente na nos escoho, ora nos pone ke ta move. Pasobra kere menshoná nos, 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 nos mente tin hopi forma ke por pone nos um, um, um. sinti doló. Ke men hopi importante pa nos sa esaki kon nos mente por laga nos sufri. P'esei nos tin ku siña e ora i kon ta liberá e mente. Shona esaki ta e e parti di pas, diferentia entre pas, pas mental ku pas interior ku nos kier a trese awe pa nos hendenan. Te próksimo Sensia Spiritual Real.